Ministériu Komérsiu Indústria hein desizaun husi Ministériu Justisa atu atribui rai hodi bele muda negosiante sira ne'ebé fa'an tais iha Colmera. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa katak, tuir planu Ministériu Komérsiu sei muda negosiante sira ne'ebé fa'an tais iha Colmera ba fali iha Palapasu. Maski nune'e, tuir Diretór Jerál Indústria, parte Ministériu hato'o ona karta pedidu ba ona Ministériu Justisa, liuliu ba Terras Propriedade, hodi bele atribui rai iha Palapasu ba Ministériu Komérsiu Indústria atu halo jestaun, maibé to'o agora seidauk iha informasaun serteza. Ba públiku katak Ministériu Komérsiu Indústria, liuhusi Diresaun Nasionál, Diresaun Jerál da Indústria, iha duni planu ba oinsá atu bele moderniza fatin sira ne'ebé maka liuliu iha tais market Colmera. Entaun Ministériu iha duni planu atu kria kondisaun ida ba ita-nia vendedór sira liuliu ita-nia soru-na'in sira, ita-nia fa'an-na'in sira ne'ebé maka iha tais market Colmera. Maibé informasaun sira ne'ebé atu muda ba Palapasu, provizoriamente ita seidauk define loloos katak bainhira maka atu muda. Maibé tuir planu ne'ebé maka Ministériu iha, ami halo ona komunikasaun ho Ministériu da Justisa. Ami tuir planu ne'ebé maka Ministériu iha, ita hakarak muda permanente. Maibé tanba rai ba Ministériu ne'e seidauk serteza, entaun provizoriamente ita sei iha koordenasaun, maibé hanesan ohin ha'u dehan katak bainhira Ministériu da Justisa atribui ona rai ne'e mai Ministériu Komérsiu Indústria, com certeza ita sei kria kondisaun uluk antes ita muda ita-nia vendedór sira. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos, informa, parte autoridade nafatin fó apoiu ba planu governu nian ne'e, maibé importante mak tenke iha koordenasaun ho negosiante sira. Importante mak hodi satisfasaun ba ita-nia komunidade Dili em geral, ne'e. Naran katak buat ne'ebé maka kria husi kualkér ministériu, ne'e, kualkér ministériu ne'ebé maka iha objetivu atu hadi'a munisípiu Dili, autoridade munisípiu Dili sempre apoiu 100%. Karik, Entaun, hanesan autoridade la presiza atu husu mai para dehan ha'u tenke autoriza, ka la autoriza, lae. Ami la hanoin hanesan ne'e. Importante ita servisu hamutuk para atu bele fó informasaun ba malu. Daudaun ne'e Ministériu Komérsiu Indústria prevee ona orsamentu hamutuk 76.000, hodi halo konstrusaun sentru tais market iha Palapasu. Andrea Caldeira, Jacinto Marques, GMN.